Прекрасная новость. Я хочу поздравить издательство АЯР за разработку приложения AirBook. Я уже на рабочий свой телефон, так как он Android, скачала это приложение. Зарегистрировалась. Прекрасная новость. Я хочу поздравить издательство АЯР за разработку приложения AirBook. Я уже на рабочий свой телефон, так как он Android, скачала это приложение, зарегистрировалась. Посмотрела, какие там есть книги. Кстати, есть возможность бесплатно прочитать и, конечно, есть оформление подписки. Скачивайте, будьте на волне событий, следите за новинками. И респект, процветание нашему родному издательству АЯР. Успехов! Будем следить за поступлением новых книжек, новой литературы и вообще новостей новых. Добрый день, дорогие читатели и поклонники национального издательства «Бичик». У меня для вас отличная новость. Буквально на днях на площадке Прекрасная новость. Я хочу поздравить издательство АЯР за разработку приложения AirBook. Я уже на рабочий свой телефон, так как он Android, скачала это приложение, зарегистрировалась. Посмотрела, какие там есть книги. Кстати, есть возможность бесплатно прочитать и, конечно, есть оформление подписки. Скачивайте, будьте на волне событий, следите за новинками. И респект, процветание нашему родному издательству АЯР. Успехов! Будем следить за поступлением новых книжек, новой литературы и вообще новостей новых. Раз, Добрый раз. день, дорогие читатели и поклонники национального издательства «Бичик». У меня для вас отличная новость. Буквально на днях на площадках App Store и Play Market появилось собственное разработанное приложение AirBook. Скачав его и подписавшись, вы получите доступ к широкому выбору книг, как в аудиальном варианте, так и в электронном. Так что быстрее скачивайте, подписывайтесь, читайте, слушайте и наслаждайтесь книгами наших якутских авторов. Күндү сахабыт бар дьоно, кинигэни сөбүлээн ааҕааччыларга, ону тэҥэ кэпсээннэри сөбүлээн истээччилэргэ эһиэхэ анаан мобильнай ситим нөҥүө олус үчүгэй сыһыарыыны оҥордулар. Эһиги телефоҥҥут нөҥүө киирэҥҥит бу сыһыарыыны баттааҥҥыт, киирэҥҥит кинигэлэри ааҕыаххытын сөп, остуоруйалары, кэпсээннэри истиэххитин сөп. Онон кытаатаҥҥыт бу айар кинигэ оҥорон таһаарбыт мобильнай ситимигэр холбоноргутугар ыҥырабын. Бу аллара ссылкатын баттаарыҥ, оччоҕуна дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр үчүгэй бэлэҕи оҥоруоххут. Ийэ тыл күнүгэр олунньу 13 күнүгэр анаан Семен Андреевич Новгородов аатынан айар кинигэ кыһата мобильнай сыһыарыланна. Мантан ыла төлөпүөнүнэн сыһыарыыга босхо киириэххэ сөп эбит. Итиэннэ саамай үчүгэйэ ханна да сылдьан сөмөлүөтүнэн да көтөргөр, автобуһунан да массыынанан айаннаан да иһэн сахалыы, нууччалыы таптыыр кинигэлэргитин булан ааҕыаххытын сөп. Онтон кэлин кэмигэр, иллэҥ кэммитигэр бэлэм ааҕыллыбыт кинигэлэри наушнигынан даҕатан истиэххэ сөбө наһаа табыгастаах. Ийэ тылын көрсө анаан бу биһиэхэҕэ суругу-бичиги сэҥээрэр дьоммутугар айар хампаанньа олус үчүгэй бэлэҕи оҥордо. Ол курдук эһиэхэ анаан төлөпүөҥҥүтүттэн холкутук киирэргэ мобильнай сыһыарыы баар буолла. Онон иллэҥ эрэ буолларгыт электроннай кинигэҕэ кинигэтэ ааҕын уонна уус-уран ааҕыылары астына истин. Онон бу айар оҥорбут приложениета эһиэхэ олус туһалаах буолуоҕа. Бары бииргэ айары кытары ааҕыахайын, сайдыахайын, үүнүөхайын. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччылар! Бичик айар кинигэ кыһата бу олунньу ыйга төрөөбүт тыл күнүн көрсүө диэххэ сөп. Сүрдээх үчүгэй айар бук диэн анал сыһыарыы таһааран эрэр. Манна баҕалаах дьоннор биһиги бу төлөпүөҥҥэ баар приложениены хачайдаан ылаҥҥыт, баҕарбыт кинигэҕитин, бичик кинигэ кыһата тахсыбыт араас кинигэни барытын ылаҥҥыт ааҕыаххытын сөп, көрүөххүтүн сөп. Наада буоллаҕына хачайдаан да ылыаххытын сөп буоллаҕа дии. Манан түгэнин туһанаммын мин биир идэлээхтэрбин, суруйааччыларбын, суруналыыстарбын эҕэрдэлиибин. Бу курдук холобура дьон үлэтэ, айымньыта элбэх киһиэхэ тахсыан баҕарабын, ааҕааччыларга тиийиэн баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, биллэн турар, кинигэ ахсаана аҕыйах буолар, киһиэхэ барытыгар тиийбэт. Онтон бу курдук айар бук диэн приложение нөҥүө киһи атын элбэх киһи ааҕа буоллаҕа дии. Онон холобура, бу уһуруйар-бичийэр дьоҥҥо биһиэхэ сүрдээх үчүгэй сонун. Онон үөрүүбүн кытта үллэстэбин уонна бу айар бук приложениены эһиги туһаныҥ диэн ыҥырабын. Галина Васильевна Нельбисова суруналыыс суруйааччы. Айар кинигэ кыһатыгар аныгы олох тэтимин батыһан, куйаар ситимин туонатыгар айар бук мобильнай сыһыарыы тахсан эрэр. Төрөөбүт тылбыт сурук-бичик күнүн көрсө аанын арыйан эрэр электроннай ааҕар балаҕан аһыллыытынан айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрин, ааҕааччыларбытын истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ааҕааччыларбытыгар олус күндү бэлэх. Биһиэхэ суруйар, айар дьоҥҥо эмиэ өссө элбэх ааҕааччылаах буоларга улахан кыах бэриллэр. Күндү дьоммут-сэргэбит, куйаар ситимигэр олохсуйбут айар бук мобильнай сыһыарыыны арыйыҥ, билсиҥ, аныгылыы сиэринэн ааҕыы умсугутуулаах эйгэтигэр ыалдьыттааҥ. Күндү айар Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн биһиги Айар Бук диэн саҥа сонун сыһыарыы сүрэхтэниитигэр түмүстүбүт. Бүгүн сүрүн болҕомтобутун кинигэҕэ уонна сыһыарыыга ууруохпут. Чэйиҥ, Айар Бук мобильнай сыһыарыы сүрэхтэниитин саҕалыаҕыҥ! Сыанаҕа ыҥырабыт Саха сирин көмүс куолаһын, Саха Республикатын үтүөлээх ырыаһытын Варя Аманатованы! Нөрүөн нөргүй. Үс саха үөскүөҕүттэн ылата, урааҥхай саха ууһуоҕуттан ылата, чуор дорҕоонноох тойук дойду үрдүнэн чугдаарда. Бу аныгы тоҕоостоох электроннай библиотека Семен Андреевич Новгородов аатынан айар кыһа генеральнай директора Август Васильевич Егоров сырдык идеята буолар. Онон тылы киниэхэ биэрэбит. Убаастабыллаах Сергей Васильевич, күндү бүгүҥҥү үтүө-мааны тэрээһин бу ураты сыһыарыы сүрэхтэниитин бары кыттыылаахтар уонна куйаар ситимигэр холбонон олорооччулар. Эһигини тэһиэхэ бастатан туран ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна оттон иккиһинэн бу хахалыы нууччалыы уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар хотугу норуоттар тылларынан оҥоһуллубут бастакы электроннай кинигэлэри ааҕар уонна аудиокинигэлэри истэр мобильнай сыһыарыы, айар бук диэн мобильнай сыһыарыы сүрэхтэниитинэн эһигини барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон бу билигин биһиги үрдээх, хайдыылаах, сыыппара эйгэтэ тэтимник хайда турар үйэтигэр олоробут. Олохпут барыта биир төлөпүөн, смартфон тула эргийэр буолла. Хара сарсыарда харахпытын хастыахпытыттан төлөпүөммүтүн харбаан уһуктабыт, утуйарбытыгар эмиэ төлөпүөннээх утуйабыт, оҕолортон кырдьаҕаһыгар тиийэ Онон ити эмиэ туох буолла үчүгэй да өрүттээх, куһаҕан да өрүттээх, ол гынан баран билиҥҥи олохпут ити арахсыспат аргыһа, билиҥҥи олохпут. көстүүтэ уоннаттан биллэн турар инники хайдыыбыт барыта бу интернет эйгэтин, ыыппар эйгэтин кытары дьүөрэлэһэрэ Харбаҕа суох. Онон биһиги бу өр кэмҥэ иитиэхтээбит санаабытын олоххо киллэрэммит үрдээҕин үөрэн астынан турабыт. Тоҕо диэтэххэ, бу дьон-сэргэ кэпсэппитэ, долгуйбута ыраатта. Биһиги бэйэбит төрөөбүт тылбытынан бу олохтоох омуктар төрөөбүт тылларынан, республика норуоттарын төрөөбүт тылларынан тоҕо бу контент ыыппар эйгэтигэр электроннай эйгэҕэ тоҕо контент аҕыйаҕый диэн. Онон биһиги итини эмиэ ити эйгэҕэ үлэспиппит ыраатта. Бу маҥнайгы маннык үлэбит диэн эппэппит, оннук буолбатах. Биһиги өссө бастакы мультимедийнай кинигэни 2010 сыллаах оҥорон турабыт, онтон тахса сыл буолла. Онтон ыла элбэх остуоруйалары, олоҥхо кинигэлэрин, мультимедийнай кинигэлэри оҥороттообуппут, үрдээх ити 3D технологияны туһанан эмиэ кинигэлэрдээхпит. Онон бу сыыппара эйгэтигэр биир саамай уустук үлэлэбитинэн бу үөрэнэр кинигэлэр, учебниктары электроннай форматын оҥоруу бу саамай уустук үлэ. Хорохто өйдүүллэр бу электроннай форма, учебник формата диэн бу кумаахы кинигэ копията диэн. Оннук буолбатах, Бу электроннай учебник диэн олох бартуох бар тестирование ыытыахха сөп, араас сорудахтары толоруохха сөп, заметкалары суруйуохха сөп. Туох да кырдьык туох баар бу электроннай эйгэ кыаҕын үксүн онно туһанан оҥоһуллар. Ол иһин мин этэбин, тоҕо диэтэххэ биһиги бу сыһыарыыны оҥорорбутугар өй-санаа даҕаны, билии-көрүү даҕаны өттүнэн бэлэм буоламмыт биһи бу сыһыарыыны оҥордубут диэн ити тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонтан тахса сыл устата бу хыыппар эйгэтигэр хыыйа-баайа киирэн, дьэ билигин бу биһи толору бу маннык электроннай кинигэлэри ааҕар уонна ити аудио кинигэлэри истэр мобильнай сыһыарыыны оҥордубут. Онон бу оҥорбуппут мин санаабар сүрдээх туһалаах, уолталаах дии саныыбыт. Бары бэркэ билэбит бу пандемия кэлэн биһигини барыбытын быһыыппара эйгэтигэр, интернет эйгэтигэр киирэрбитин лаппа түргэтэттэ. Онон үгүстэр билигин бары ити эйгэҕэ сылдьабыт. Кистэл буолбатах, хорот дьоннор бу пандемия буолуоҕуттан бэйэлэрин харыстананнар мээнэ дьоҥҥо киһилээх сиргэ сылдьыбаттар, маҕаһыыннарга сылдьыбаттар, дьиэлэригэр олорон интернеттэн баҕарбыттарын барытын сакаастыыллар, бу төлөпүөннэргэ киирэн наадаларын барытын быһаарсаллар. Ол иһин биллэн турар, бу маннык мобильнай сыһыарыы Бу билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ сүрдээх наадалаах дии саныыбыт. Уонна оттон иккис өттүнэн биһи республикабыт диэн Россия биэс гыммыт биирэ, үрдэ улахан территория, нэһилиэктэр икки ардылара үрдээх киэҥ, уолбут-ииспит мөлтөх, онно биллэн турар кумаахы кинигэни, физическэй кинигэни тиэрдэр үрдээх уустуктардаах. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэ биһи республикабытыгар интернет ситимэ олох күүскэ тарҕанна. Республика барыта били интернет ситимигэр киирдэ, онон бу мобильнай сыһыарыыны, араас сыһыарыылары тутталларыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар техническэй кыах эмиэ баар буолла. Онон биһиги эрэнэ саныыбыт, бу биһиги оҥорбут сыһыарыыбытын дьон-сэргэ сэҥээриэҕэ, туһанан барыаҕа диэн. Онуттан хаамай биир сүрүн ыал-босорукпут диэн биһиги оҕолорбут, биһиги ыччаттарбыт бу сыһыарыыга хайаан даҕаны биһиги ыччаттарбытын киллэриэхтээхпит, бэйэлэрин тылларынан, уонна бу кинилэргэ дьүөрэлээх ньыманнан кинилэр бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан ааҕыахтаахтар, бэйэлэрин төрөөбүт литератураларын билсиэхтээхтэр, суруйааччылары ааҕыахтаахтар, бэйэлэрин төрөөбүт төрүт культураларын билиэхтээхтэр диэн. Онон ити инньэ диэн туран билигин бэйэтин мобильнай приложениетын көрүөххэйиҥ бэрт кылгастык. Мобильнай приложениетын биһиги сыһыарыыны бу сыһыарыыны. Сылтан ордук кэм оҥордубут уонна оттон үчүгэй диэн оҥорбуппут диэн барытын бэйэбит оҥордубут уонна бу техническэй өттүн, программирование өттүн эмиэ бэйэбит уолаттарбыт, IT уолаттара, IT парк резиденнэрэ Квантум диэн бу Алексей Баишев салайааччылаах компания оҥордо. Дьиҥинэ оттон баҕарбыппыт диэн былырыын күһүн өссө оҥорон бүтэрбит киһи диэн баҕарбыппыт, огунан баран приложение оҥорор сүрдээх киһи бычча оҥорбот дьыалата эбит, уустуктардаах эбит. Биһиэхэ даҕаны уустуктар бааллар, оҥорооччуларга өссө уустуктар бааллар. Онон ити приложениебыт ровно бу ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр ровно таҕыста. Икки систиэмэҕэ иккиннэригэр баар, Android-ка да баар, iOS да платформатыгар баар. Онон ханнык пара төлөпүөннээх киһи, смартфоннаах киһи маны хачайдаан, планшекка төлөпүөҥҥэ хачайдаан туттар кыах баар. Онотон бу бастаан тугу көрүөххэйиҥ? Холобура бу мин төлөпүөнүм iOS система, iPhone. Оччоҕуна Google Android-ка Google Play-гэ киирэҕин, бу iOS-ка буоллаҕына App Store-га киирэҕин. App Store-га киирэн бараҥҥын Айар Book диэн уруйабыт, көрдүүбүт. Бу бу айар бук диэн бу сыһыарыытаххын кэллэ. Манна скачать диэн буолуохтаах, ону буоллаҕына или загрузить, биһиэнэ буолла хачайданан турар, ол иһин арыйабыт. Дьэ бу сыһыарыыбыт үрүн хырайа. Бу манна бу үөһэ баннер турар, бу баннер хонуннар игин буолуохтара, хайдах бары уларыйа сылдьар баннер. Холобура бу баннеры баттаатахпытына бу биһиэхэ айар айар сайтыгар биһиги кыһабыт интернет сайтыгар киирэбит. Бу кинигэни холобура биһиги физическэй кинигэни интернеттэн хакаастаан ылыахпытын сөп диэн холобура тии рекламнай баннер турар. Бу аллара электроннай книги диэн электроннай кинигэлэрбит, аудио книги диэн бу аудио кинигэлэрбит тураллар. Онон дьэ бу манна бу аудио кинигэлэрбит хеттуонча аудио кинигэ баар барыта оттон арааһа 150 чаас устата истиллэр аудио кинигэ баар онон дьэ оҕолорго даҕаны улахан даҕаны дьоҥҥо аналлаах кинигэлэр дьэ холобура бу кыыс дьылҕата диэн Федот Захаров кинигэтин истэн көрүөххэйиҥ эрэ Ардаҕа тыала-кууһа уох, намыын үчүгэй кэм кэллэ. Күнүһүн аламай күн Бу функционала эмиэ үрдүк табыгастаах, удобнай. Маны бу 30 секунда иннигэр кэннигэр хачайдыахха сөп. Төһө түргэнник хаҥардылларын эмиэ маннык регулировкалыахха сөп. Холобура сорох бириэмэтэ сылдьан түргэнник истэри эмиэ бөлүүллэр, барытын түргэнник истээри. Ону баһаалыста икки да төгүл улаатынарыахха сөп, балтараа да төгүл түргэтэтиэххэ сөп диэн. Ити холобурга көрдөрөбүт, уонна манна аудио кинигэлэрбитигэр өссө мин отдельно тохтоон кэпсиэҕим. Бу дьэ сүүрүн сырайбытыгар бу электронный кинигэлэргэ киирдэхпитинэ бу маннык тематическай халаалар бааллар. Ону холобура бу ый новинки месяца диэн ый аайы хаҥардыллар манна хаҥа кинигэлэр угуллубут кинигэлэр көстүөхтэрэ. Аһа, дьэ холобура бу ким диэн кинигэ баарый? Уматар уулларар тапталым диэн. Маны бу ааҕабыт, бу обложката тахан кэллэ. Дьэ, уонна маннык арыйаммыт дьэ аахпытынан барабыт. Маны ааҕарбытыгар бу функционаллаах эмиэ бу маны звездочка курдук баттаатахпытына баһаалыста манна фоммутун фоммут өҥүн уларытыахпытын сөп. Күнүскү икки ааҕар фон баар, бу сырдык уонна бу арыйдаах хараҥа уонна түүн ааҕыллар бу арый сиэрэй фон уонна олох хараҥа фон. Ити түүҥҥү фоннар бааллар. Шриппит размерын улаатыннарыахпытын сөп. Төһө бу ким хайдах кимиэхэ хайдах табыгастааҕынан улаатыннарыан сөп уонна бу ориентациябытын кытары уларытыахпытын сөп. Ити курдук функционалын туһунан ити курдук кэпсээтэххэ бэйэ маны хайан кэбиһиэххэ манна күнүскү фоҥҥа туруоран кэбиһиэххэ ити курдук онон бу тематическай разделларга холобура. Бу билиҥҥи дьоҥҥо хаһаайкаларга кулинарнай ырысыаптар ордук наһаа интириэһиргииллэр. Ол иһин бу кулинарнай ырысыаптары манна киллэрдибит. Бу манна холобура кулинарнай кинигэлэр бааллар. Маны арыйан хайыахха сөп. Төһө баҕарар ааҕыахха да сөп, туттуохха сөп. Манна куукуняҕа ууран баран баһаалыста хаһаайкалар ырысыабын хайдах баара туһаныахтарын сөп. Сөп, уонна оттон билиҥҥи ааҕааччылар кистэл буолбатах, таптал туһунан ааҕалларын сөбүлүүр киһи элбэх. Онон бу манна туһунан эмиэ тематическай халаалаатыбыт. Таптал туһунан кинигэлэр. Дьэ манна киирдэхпитинэ, баһаалыста, таптал туһунан киирбит кинигэлэр манна бааллар. Онон бу лучшее книжное меню диэн бэйэбит редакциябыт рекомендацията баар. Манна киирэн бу биһи редакциябыт холобура маннык кинигэлэри рекомендациялыыр диэн ааҕаргытыгар диэн холобура бу манна Далан бары биллэр норуот норуоппут суруйааччыта Далан Тулаайах оҕо диэн биллэр арамаанын баһаалыста ааҕыаххытын сөп. Бу Тулаайах оҕо. Дьэ, били эппитим курдук бу улахан сириипкэ турар, манна тыкыччатыахха сөп, улаатынар өссө даҕаны улаатынарыахха сөп. Кимиэхэ хайдах табыгастааҕынан. Дьэ бу үрдээх туттарга табыгастаах бу поисковой систиэмэлээх көрдүүр систиэмэ. Онно көрөгү курдук барыта 479 электроннай кинигэ уонна өссө 74 аудиокинигэ баар. Онон бу буоллаҕына маны хачайдаабыт киһи босхо бу 130 кинигэни көрүөн сөп. Онтон өссө икки хурутуу баар, икки подписка. Стандартный уонна премиум диэн. Наһаа итини оттон туһунан кэпсиэхтэрэ. Бу көрөҕүт бу тематическай халааларынан маннык арахсан оҕолорго, төрөппүттэргэ, сынньалаҥҥа, кыраайы үөрэтэр литература, уус-уран литература, үөрэх кинигэлэрэ. Уонна мин бэрт кылгастык Бу аудиодар Ил Дархана диэн бырайыак туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу былырыын 101 сыллаахха бу правительство көмөтүнэн, бу Сергей Васильевич көмөтүнэн, биһиги Ил Дархаммыт көмөтүнэн тыл сайдыытын республикатааҕы программатыгар үп-харчы көрүллэн, Сүрдээх элбэх үлэ оҥоһуллубута. Учебниктар даҕаны, атын даҕаны хайысха үлэ баҕата барбыта. Олортон бу биир бырайыак бу сылдьар. Былырыыҥҥы ол ийэ тыл программа хаччытынан оҥоһуллубут бырайыак Аудиодар Ил Дархана диэн. Ил Дархантан истэр кинигэ диэн. Бу манна биэһуон биһиги классик суруйааччыларбыт айымньылара Туох да наһаа үчүгэйдик биһиги биллэр артыыстарбыт, норуодунай да артыыстар, үтүөлээх да артыыстар ааҕан иһитиннэрдилэр. Онон бу буоллаҕына нууччалыы эттэххэ олох хаһан даҕаны сүппэт бу саха уус-уран тылын эталона, уус-уран литературатын эталона бу хайдах хаһан эрэ баҕар туох түгэн үөскүөн сөп. Дьиҥнээх хакыл былыргы это дьиҥнээх хакыллыы хаҥа, дьиҥнээх хакыллыы тыл-өс хайдах эрэйдиир. Баһаалыста, бу маны холботоххуна дьону истэҕин. Дьэ холобура бу Алампа биһиги бары билэр суруйааччыбыт Алампа кэпсээнтэ быһатардык. Тохтор. Саха көрөр саҥарыла маҥан халлаан итин кытта арыллан сырдыыра арыы чэҥҥинэ Илин халлаан эҥиэтин диэкиттэн үрүҥ күн толоҥхонун курдук ньуурдаах Манна эпитин курдук ити сүрдээх элбэх кинигэ баар. Үс чаас устата бу Ил Дархантан истэр кинигэ диэни биһиги бастыҥ кылаастык суруйааччыларбыт айымньыларын истиэ дуоһуйа астына манньыйа истиэххэ. Онон маны истиҥ сэргэҕэлээн диэн тыҥырабын. Маны токорбуку курдук бу маннык разделлара. Ити ити бириэмэ кылгаһынан барытын көрбөппүн, баһаалыста киирэн хачайдаан киирин, көрүн, билсиҥ. Уонаттан ити хуруттарыҥ бу маннык мои книги диэн эмиэ маннык сыһыарыы баар. Ол онно түбүк холобура хочу прочитать диэн бэйэҕит ааҕыаххыт баҕарбыт кинигэҕитин манна бэлиэтээн киллэриэххитин сөп. Холобура бу биһиэхэ бу маннык маннык кинигэлэри ааҕыахпын баҕарабын диэн сылдьар. Бэлиэр аахпыт кинигэлэри эмиэ манна көстөр. Бу кинигэлэри биһиги аахтыбыт диэн хас кинигэни аахпытыҥ көстөр. Уонна үчүгэй диэн бу приложениеҕа эбэһээт интернет эрэ баар үлэлиир диэн буолбатах. Интернет баар сиригэр, интернет баар кэмигэр кинигэлэри хачайдаан ылаҕыт уонна хаһан баҕарар интернет тоһуоһарыгар ханна баҕарар бултуу сылдьан, командировка сылдьан, ханна баара сылдьан, тугу баҕарар гына сылдьан ааҕыаххытын сөп, истиэххитин сөп. Бу мой профиль диэн баар. Ура төһө хас чаас олорбутуҥ, тугу аахпытыҥ иннэ эмиэ статистиката көстөр. Чонон ити курдук кылгастык кэпсээтэххэ, ити курдук, онон бу манна пипи курдук 550 кинигэ баар. Онон баһаалыста билигин дьоннор урукку курдук улахан дьиэлэргэ библиотекалары мунньубат буоллулар. Ол онно дьэ баһаалыста билигин хармааҥҥа укта сылдьаҥҥыт бу 550 билиҥҥитэ 550 кинигэ баар. Маны биһиги сылын аайы, ыйын аайы хаҥардан-хаҥардан иһиэхпит, саҥа кинигэлэр уган иһиэхпит, электроннай кинигэлэри, истэр кинигэлэри, онон бу библиотека хаҥаан иһиэҕэ. Онон бу дьоҕус кармааҥҥытын укта сылдьан сүүһүнэн, тыһыынчанан кинигэни кинигэлээх библиотекалаах буолуҥ, айар бу кинигэ сыһыарыытын хачайдаан ылыҥ, олоххутугар туһаныҥ, сахалыы ааҕыҥ, сайдыҥ, бэрт кылгастык даҕатан эттэхпинэ, учуонайдар дакаастаан тураллар. Төрөөбүт тылларынан хаҥарар, суруйар, ааҕар дьон ордук дьоллоох буолаллар эбит. Ити биир иккиһинэн уонна ааҕар ааҕыы Бу истириэһи хаамай ааҕыы устар диэн. Музыка истэрдээҕэр, дьарыктанардааҕар, хамсанардааҕар хаамай ааҕыы истириэһи устар. Онон төрөөбүт тылбытынан ааҕыаххайыҥ, хайдыаххайыҥ, дьоллоох буолуоххайыҥ. Махтал! Эҕэрдэ тыл Вот эти эппитим курдук биһиэхэ бэйэбит IT эйгэтин уолаттара үрдээх үрдүк үлэлээн үлэлээтилэр. Онон бу Квантум компания салайааччытыгар Алексей Иванович Баишевка биһи махтал сурукпутун уонна бу подарочнай сертификаппытын туттарабыт. Эбэнэтэ биһиги IT халаалаахпыт. Бу ол IT халаабыт үлэһитэ, үрүү үлэһитэ Егоров Григорий Ульянович бу бэйэтэ үрдээх дьоҕурдаах IT эйгэтигэр компьютернай программирование үрдээх дьоҕурдаах. Онон бу кини үрдээх элбэх бу биир сыл устата күүскэ үлэлээтэ. Онон биһи киниэхэ махтал хурукпутун туттарабыт Григорий уонна эйиэхэ бүгүн бириэмийэ бириэмийэҕэ илии баттаатыбыт, онтун карточкаҕар түһүөҕэ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытыгар Сергей Васильевич Местниковка. Махтал буоллун, ытыктабыллаах Август Васильевич айар кинигэ кыһатын коллектива бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кытта кэлбит дьоһун-мааны дьон-сэргэ үрдээх киһи үөрэр уонна кэрэхсиир тэрээһинэ буола турар. Ол курдук бу биһиги сүрүн кинигэ кыһабыт айар кинигэ хампаанньата саҥа олох ирдэбилигэр сөпкө хоруйдаан бэйэтин эйгэтигэр киэҥ улахан хардыылары оҥортоото бу кэлин кэмнэргэ. Биир кэмҥэ биир олоххо хаалан хаалбакка, билиҥҥи олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир дьон. сэргэ кэрэхсиир гына үлэтин тосту уларытан билигин аатын-суолун уонна ис туругун уларытан олоххо толору эппиэттиир компания буолан таҕыста. Онон бастан туран эһигитини Август Васильевич уонна айар кинигэ кыһатын компания коллективын Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ааттан тус бэйэм ааппыттан бу ситиһиитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Быйыл биһиги республика 100 сылын бэлиэтээри олоробут. Ону ылан көрүөххэйин 100 сыл анараа өттүгэр биһиги республикабыт Сахабыт сирин чулуу салайааччылара Болтон Ойуунскай, Баһылай Никифоров Күлүмнүүр, Семен Андреевич Новгородов бу дьоҥҥо саха дьонун сэргэтин, саха сирин олохтоохторун хайдах үөрэхтээн кинигэни ааҕар, суругу суруйар уонна хаһыаты тэнитэр дьон өйүн-санаатын бу кинигэ хаһыат нөҥүө хайдах сайыннарар, кэҥэтэр туһунан толкуйдаабыт буоллахтарына, билигин 100 сыл ааста. Бу 100 сыл ааста, 100 сыллааҕы сүрүкү бүлэйдээх сылын бэлиэтээри олороммут биһиги олох атын түһүмэххэ сайдыыга киирдибит. Хайдах биһиги ыччаппытын, дьоммутун-сэргэбитин бу аныгы олоххо эппиэттиир ирдэбилгэ олоҕураммыт кинигэни бу ааҕарга тоҕостоох условия тэрийбит диэн. Уонна ол бырайыак бу 100 сыл буолан баран олох атын өссө биир күүстээх уонна саҥа түһүмэххэ киирбиттэн киһи үрдээҕин үөрэр. Аны 100 сылынан олохпут ханна тириэрдиэ биллибэт. Бу Киһиттэн ааҕар ааҕан сайдар, ааҕан билэн-көрөн, олох кыра эрдэхтэн киһи аахтаҕына киһи өйө-санаата, толкуйдуур дьоҕура уонна тылын тыла-өһө, тылын баайа сайдар. Мин холобура бэйэм бастаан улахан ааҕыыларым сэттис кылаастан саҕаламмыттара. Бастакы аахпыт кинигэм Төлкө Николай Якутскай кинигэтэ. Ол кинигэни ааҕан үрдээҕин астынан тохтообокко эрэ бүтэрэн бараммын салгыы өссө салгыыта баарын билэммин тиийэн эбэбиттэн көрдьөөммүн Илин уонна Арҕаа диэн кинигэтин аахпытым. Онтон ааҕыыга умсугуйан бараммын салгыы сүрэх тэбэрин тухары сааскы кэм Манчаары уонна атын да кэпсээннэри ааҕаммын оннук умсугуйан баран күн бүгүҥҥэ дылы үрдээҕин сөбүлүүбүн, астынабын. Бу айар кинигэ кыһата таһаарар кинигэлэрин көтүппэккэ көрө-истэ сатыыбын. Ол эрэн мин хороҕор тэбиримим тиийбэт. Ол эрэн бу манна биһигини быыһыыр уонна хаҥа суолу арыйар бу бүгүҥҥү тэриллибит телефон сыһыарыыта Айарбук диэн өскөтүн киһи 505 киһини манна киллэрдибит диэтигит 505 киһини киһи хайдах да бэйэтигэр илдьэ сылдьыбат онтон бу сыһыарыы нөҥүө киһи 505 кинигэни бу сиэбир уктаһаччы самолекка да буоллун тыаҕа да буоллун айылҕаҕа да буоллун эн баҕардыҥ эрэ бэйэн таптаабыт сөбүлээбит кинигэҕин ылаҥҥын ааҕаҥҥын тылгын өскүн байытыаххын сөп, көрүүгүн, билиигин хаҥатыаххын сөп. Онон сиэттэрэн өссө да өссө төгүл бэйэм тус бэйэбиттэн үөрүүбүн биллэрэбин. Бу маннык сыһыарыы биһиги олохпутун, ыччаппытын, көрүүтүн, билиитин хаҥатарыгар биир улахан, үрдэ улахан түһүмэх буолар. Уонна оттон бу сыһыарыыны мин итэҕэйэбин. Биһиги бу айар эрэ кинигэтэ кыһата буолбакка, үөрэх тэрилтэлэрэ, үөрэх министиэристибэтэ, культура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтэ, цифровой эйгэ уонна киэҥ информацияны тарҕатар министиэристибэ, туһааннаах тэрилтэлэр, библиотекалар, оскуолалар бары туһаныахтара диэммин уонна оччоҕуна эрэ бу оҥоһуллубут үлэ түмүгэ көдьүүстээх буолуоҕа эрэнэбин. Махтаным этэ бу үлэлэспит IT специалистарга. Көрдөххө киһи олох бу сыһыарыга барыта кырдьык туох эбит тоҕоостоох киһи өйдөөбөтө диэн суох хайдах баҕарар киһи билбэт көрбөт киһи киирдэрэ баттаан тугу баҕар барбытын талбытын булан экранын сырдатан хараҥардан даҕаны көрүөн сөп эбит уонна ити бу оҥоһуллубут оҥоһуу үрдүк хаачыстыбалааҕын туоһулуур түгэн буолар. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин республика автономията төрүттэммитин 100 сыллааҕы бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ үрдээх үчүгэй кэрэ бэлэх буолбутунан махтанабын. Көрсүөҕүҥ аан дойду виртуоз хомусчутун, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Айархаан бөлөх салайааччытын Альбина Дегтяреваны. Кубокута. Бу идеяны хайдах олоххо киллэрэн үлэлэтэн, дьоҥҥо тиэрдиэххэ сөбүй? Ким бу уустук сорудоҕу толорбутай? Тыл бэриллэр сайт уонна сыһыары оҥорор Квантум IT-студия салайааччытыгар Алексей Иванович Баишевка. Бу үлэни биһиги ааспыт сылга тохсунньуга саҕалаабыппыт. Ну, биһи ол кэмҥэ оценкалаабыппыт. Ну, и По итогу үлэтэ уустук оҕус буолбута. Ну, ол иһин буоллаҕына самый ыарахан өттө ити кинигэ ааҕар модуль ол өттө ыарахан этэ. И ол иһин сүрүн үлэтэ, улахан үлэтэ ол өттүгэр барбыта. Приложениета бэйэтэ основной интерфейса дизайнын биһи оҥорбуппут эмиэ. Онно интерфейсын арый түргэнник оҥорбуппут. Онно вот основной үлэтэ онно барбыта. Уустук этэ, ыарахан этэ. Но иһин биир улахан үлэни бүтэрдибит. Өссө да хайда туруо дии саныыбын приложение. Уонна өссө да үлэлэһиэхпит. Уонна өссө даҕаны хайыннарыахпыт приложение. Сыһыарыы сурутууларын ымпыгын-чымпыгын туһунан сиһилии атыы-эргиэн салаатын салайааччытын солбуйааччы Виктория Корякина кэпсиэҕэ. Дорооболорун. Билиҥҥи туругунан Айар-Бук сыһыарыга 500 таха кинигэ баар, 479 электроннай уонна 67 аудио форматтаах кинигэлэр. Спасибо. Айарбукка сурутуу үс көрүҥэ баар. Премиум, стандарт уонна базовай диэн. Базовай сурутуу босхо буолар, мантан сүүстэн тахха кинигэ баар. Ол таһынан бастакы сурутууга 14 күн босхо биэриллэр. Стандарт сурутууну көрүөххэ. Стандарт сурутууга 489 кинигэ киирдэ. 404 электроннай, 49 аудио кинигэ. Манна оҕолорго аналлаах уонна уус-уран литература айымньылартан кинигэлэр киирдилэр. Стандарт тариф сыаната 249 солкуобай буолар, ыйдааҕыта сыллааҕыта 2490 буолар. Ол аата сыллааҕы суруттарыыны ыллаххына 2 ый бэлэх буолар. Ол курдук 2999 солкуобай оннугар 2490 төлөнөр. Премиум сурутуу. Премиум сурутууга балаҕа библиотекаҕа библиотека бары кинигэлэрэ киирдилэр. Ол аата билиҥҥи туругунан 500-тан тахха кинигэ. Ол иһигэр 479 электроннай уонна 66 аудио кинигэ киирэр. Ый аайы элбээн иһиэҕэ кинигэлэр манан кинигэлэр бүппэттэр. Бу тарифка оҕолорго аналлаах уус-уран литература, сынньалаҥҥа аналлаах краеведческай, прикладной литература айымньылара киирдилэр. Холобур, маннык кинигэлэр бааллар премиум сурутууга «Күннэй кистэлэн олоҕо», «История Якутии», «Бессмертный подвиг якутян в Великой Отечественной войне» баар эмтэнии туһунан кинигэлэр бааллар, ааҕыы уонна бу оҕо кинигэлэрэ. Бу манна буоллаҕына эриэккэй уонна атыыга аҕыйах кинигэлэр бааллар уонна хаҥа кинигэлэр эмиэ тахха туруохтара. Премиум сурутуу аудиокнигалара. Бу, например, холобур, маннык кинигэлэр бааллар, бу саха историялары диэн уһуна 1 час 14 мүнүүтэ буолар. Премиум сыаната 490 солкуобай буолар ыйга, сыллааҕыта 4009 мөһөөх. Сыллааҕы суруттары эмиэ чэпчэтиилээх буолар, икки ый бэлэхтэнэр. Ол курдук 5 тыһыынча 8 мөһөөх оҕон солкуобай оннугар 4 тыһыынча 9 мөһөөх тоҕуһун төлөнөр. Махтал. Национальная издательская компания «Аяр» представляет первое в республике мобильное приложение для чтения и прослушивания электронных и аудиокниг «Аярбук». Теперь у вас собственная карманная библиотека с изданиями на якутском, русском и на языках коренных народов Севера. Отныне это так просто. В приложении доступно более сотни бесплатных книг. Оформив подписку, вы получите доступ ко всей библиотеке приложения и 14 дней бесплатного периода. Скачивайте приложение Аярбук в Google Play и App Store. Ханна баҕарар сылдьан кинигэ электроннай уонна аудио көрүҥнэрин ааҕыаххын да, истиэххин да сөп буолла. Сыһыарыы тута өйдөнөр интерфейстээх. Сахалыы, нууччалыы, аҕыйах ахсааннаах хотугу төрүт омуктар тылларынан тахсыбыт кинигэлэри умсугуйа ааҕыаҥ. Айар Бук. Күндү доҕоттор, биһиги үөрүүлээх тэрээһиммит түмүктэнэрэ бу икки ардыгар тигинээн кэллэ. Айар кыһа биир сүдү айымньыта аныгы олоххо тустаах, туһалаах таһаарыыта киэҥ эйгэҕэ тарҕанан, биллэн-көстөн, туһалаан иһиэ диэн биһиги бары бигэ эрэллээхпит. Кинигэни ааҕыҥ, истиҥ, өрүү илдьэ сылдьыҥ. Сахабыт сирин литература, литературата, тыллара сайда турдуннар уонна хас биирдии ааҕааччыга тиийдиннэр. Бары кыттааччыларга барҕа махтал, аны уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.